on passe le temps à réhabiliter les anciens, quand est-ce que nous allons construire de nouveau? Ce n'est pas possible. Il faut que nous puissions avancer. Donc, les anciens vont se refinancer. Les anciens ouvrages qui ont bénéficié de réhabilitation, bon, on va mettre un mécanisme en place qui sera mis en œuvre par la Sonater pour assurer l'entretien courant et le refinancement de la réhabilitation lorsque le besoin se fera sentir. Que cela soit pris pour acquis et ça va se passer comme ça. J'ose compter sur la bonne compréhension de l'ensemble des producteurs, particulièrement ceux de Banzon. Je pense que vous devez avoir une reconnaissance sans limite à l'endroit du camarade capitaine Ibrahim Traoré, parce que cette plaine, je ne sais pas combien de fois je l'ai. Je ne sais pas quel recoin de la plaine, je ne connais pas le nombre de fois que je suis venu ici. La route, vous voyez une route totalement refaite et avec un prolongement. Je pense que Banzon doit être maintenant une zone de production, de grande production en trois campagnes. Nous l'avons dit. Il n'est plus question de se reposer. On produit et en juin, le 1er juin, on a semé, on récolte. En novembre, on a encore semé. En février, on a semé. Et puis en juin encore, on a semé. C'est comme ça. Il faut exploiter toute la plénitude du potentiel de la plaine. Vʋʋsem ka be wʋmame kɛ vʋʋsem ka le be dɛ yaa milliard ka tɛk la sẽn dɩk n wa ning kaanẽ wã na yel n sõng yãmba. Donc vʋʋsem ka be m yeelame tɩ ko-noorã tãab yʋʋm pʋgẽ koomã beeme y tõe n tʋmame rɩɩ wã yãmb maana blé wã kaane m wa n gesame sũ-noog be be lame mi tɩ nika fãa paam n gʋsg n suiime. Ministre de l'eau, la b vɩɩrame wɛ. On m'a dit que les meuniers là ont payé. DG Père est où? DG Père n'est pas arrivé. Sinon, les meuniers ont ramassé les quantités et ils ont fait les virements. Hier même, j'ai reçu la liste et je connais la quantité qui est sortie d'ici. On fait le suivi. Aucun franc ne va rester dehors. Ça a été payé. Je pense que tout a été payé et bientôt vous allez avoir l'argent dans vos trucs. Mais c'est pour dire que c'est une production qui vous a donné quelque chose. Donc, on a dit, vous faites deux fois deux campagnes de riz, une campagne de blé. Parce que le blé doit devenir, entrer dans nos habitudes de production désormais. Nous avons un objectif par rapport à la production de blé, c'est de réduire notre dépendance vis-à-vis de l'importation. Voilà. Vraiment, félicitations à l'entreprise qui a fait le travail. C'est pour dire qu'au Burkina Faso, on a encore des entreprises qui peuvent accompagner, être dans la dynamique, être dans la vision et faire le travail correctement comme ça a été demandé. Et lorsque on les poursuit de jour et de nuit, je sais que par moments c'était difficile avec le DG Sonater, avec le coordinateur Préca. Bon, c'était des gorges chaudes, c'était des menaces par moment. Moi-même, je venais par moment ici, il fallait menacer. Mais quand on arrive à l'aboutissement comme aujourd'hui et qu'on observe le résultat, tout le monde est satisfait. Je pense que l'entrepreneur, lui-même, quand il rentre la nuit, il doit être satisfait d'avoir contribué à quelque chose dans le développement du Burkina Faso. Voilà, donc en tout cas, et félicitations encore une fois. Et bien sûr, aux producteurs, on vous attend maintenant au pied du mur. N pa rat n na wa leb wakat tɩ b yetɩ ayo tɩ pʋʋga pɛdg kote n pa tɩ b ka kʋdɛ n wilgame yaa noorã tãab yʋʋm pʋgẽ noorã yiibã yaa mui vugrã yaa ble ble wa ka rɛt koom ka rat koom wʋsg ye y maana la rɩ y bãnga yaa to-to yaa woto bɩ pa woto. Voilà, donc wakat ninga koomã sẽn pa be wʋsga tɩ y maan ble wã. Bon, hectare kob-nu la zaka tɩ yãmb sãn tõog n maan ble wã a zĩisã wʋsga fãa yãmb mengã miime tɩ yõ yaa nafa n kõ tõnd. Bon, on va installer la unité n kõ yãmb kaane, unité de transformation. Donc yãmb paama zãnga, hein? Yãmb paama zãnga paam yãmb paama sore yãmb paamame tɩ b lebg wa malga yãmb pʋʋgã n kõ yãmba paam tɩ b malg magasin rãmb n kõ yãmba tɩ b me rot n kõ coopérative n le kõ yãmb unité de transformation. Donc il n'est plus question b wilga yãmb tɩ masã wã yaoogr koom n dogda bãng tɩ n malg n kõ yãmba b na n ninga taxe tɩ y yaooda pa wʋsg ye yaa la sẽn na yɩl n tɩ bũmb sã n wa sãame bɩ ra bas t'a sãam n sãam n sãam n sãam wa tɩ lg n halg zãng wa pĩnda tɩ b le wa ning milliard a yoob bɩ a yopoe n na n malga ye bũmb sã n sãam bilfu tɩ budg n wa malge. Voilà, coopérative yãmb n da reegd fãa n suiidẽ wã yaa y bãng tɩ fãa ka na n le reeg n sui zãmsdɛ président y wʋmame kɛ. Voilà, bala yãmb da bee ka tɩ vãn dãmbã sãam ne tɩ beoodã sãam ne tɩ périmètre wa halg zãng faas pa woto tɩ b wa malg zãng n lebg n kõ yãmba masã wã bɩ y modg n zã sõma zã y sõma tɩ Burkina Faso ka ka bal dɛ Burkina Faso yalmame yalmame zĩsã taab beeme n dat périmètre namba zĩsã taab me beeme n dat périmètre dãmbã me sãame bãmba rẽndã me sãamame bala bãmba rẽndã n yɩ pipi tɩ yõ poglge. Bon, bãmba rẽndã me sãagame tɩ b be be n dat n na n malge zĩisã taab beeme n dat périmètre dãmba. Ya wʋmame nafa wã sẽn be ka wã bɩ modg n ko koy sõma tɩ rɩɩbã tõe n yika n kẽng zĩisã taaba. M da togsda nebã wotone tɩ yaa sabaab la Wẽnnaamã sẽn ning kaan wã. Kõn paas ka be, baafi ka be, yaa koom sẽn zoet woto bal n kẽnd yãmb pʋtẽ wã tɩ yãmb kooda. Y a pas de charge de production. Tɩ b le wat n wa sõngd yãmb ne engrais subventionné, semence subventionné. Bon, est ce que sã n sɩd pa camarade capitaine Ibrahim Traoré naam wã, yãmb na n yẽ wãnde? Hein? Voilà, bɩ yãmb me ra ningd yãnd ye modg yã. Ok, merci. Barka. Pour faire ça, il faut entretenir. Notre problème, c'est l'entretien. Voilà. Une fois qu'il y a des réalisations, il faut les entretenir pour que ça dure. Voilà. Mais si on n'entretient pas, après on vient trouver que c'est délabré, il faut faire la réfection. Chaque fois, il faut faire la réfection. Vous voyez comment c'est très bien fait. Voilà. Et bien équipé avec des meubles et tout ça. Donc il faut bien entretenir ça. Chef de plaine. Chef de plaine. En tout cas, DR, c'est sous ta responsabilité jusqu'à nouvel ordre, en attendant qu'on puisse identifier clairement qui vont être les occupants. Et voilà, si je viens trouver que c'est pas nettoyé, c'est toi. Sẽn ne rũndã wã tõnd sũ-noomã wʋsgo ne tʋʋm ning n tʋma kaam wã tɩ tõnd yãame tõnd tʋʋma pĩnda tʋʋm ra yaa toogo rũndã wẽnd la gouvernement sabab yĩnga bũmba fãa lebg bũmb-paala, c'est à dire kana namba lebg paala, prise lebg paala, c'est à dire koomã n zoet zĩig ninga fãa sĩnga lebg paala, paama roodo, paama magasin rãmba. Tõnd sũ-noomã wʋsg ne gouvernement la noor t'a tõnd zoe n sɩngame sɩ baoolgã tõnd zoe n kao bule, tõnd kao bule, tõnd yii bule, tõnd lebg linga mui, tõnd sã n yiis mui, tõnd na lebg n ninga mui yaasa. Yaa wa noor a tãab campagne yʋʋm yɛga, yaa wa noor a tã tõnd na n kõ zoe n sɩngame sẽn ne ko-noor a tãab yʋʋm yɛnga a na n paasa tõnd paoongã wʋsgo, puisque tõnd da kod noor a yiiba d fãdem tɩ paoongã ne noor a tãab pa na yembre sɩ noor a yiib koobo ne paoongã yaa toore. Noor a tãab soaba sã n paase, paoongã na n yaa wʋsgo. Donc nebã na n paama wʋsgo. Bon, tõnd na n paama rɩɩbã wʋsgo, tõnd me na n dɩɩm la d yãk n kell n kõ neb nins n pa paam b zu-noog ne tʋʋm kãngã pʋgẽ. Voilà. Alors aujourd'hui, nous sommes là pour la cérémonie de mise en eau du périmètre de Banzon, un périmètre de 608 hectares qui a été réhabilité et ajouté une extension, et le cumul fait 608 hectares. Alors, quand on dit réhabilité, c'est-à-dire que l'ensemble des canaux, des ouvrages qui existaient ont été totalement repris nouvellement. Voilà, le réseau d'irrigation et avec des ouvrages de bonification qu'on avait visités, les bâtiments administratifs, les magasins. Et au niveau du périmètre, on a ajouté une digue de protection et l'ensemble du réseau a été rénové, du canal tête morte au canal principal et les canaux secondaires et l'ensemble des canaux tertiaires qui alimentent les quaternaires. Alors l'aménagement de ce périmètre va permettre d'augmenter la productivité agricole au niveau de la région des Hauts-Bassins. Et tout cela, ce projet de réhabilitation s'inscrit dans le cadre de l'offensive agro-pastorale et halieutique qui permettra d'augmenter substantiellement la production nationale en termes de riz et aussi des cultures qui sont en phase d'introduction, notamment le blé. Une autre facette de l'information au Burkina Faso.